kamu sayang banget sama seseorang, tapi harus pura-pura kuat, karena tahu hubungan kalian gak pernah bisa jadi nyata. Kalau pernah, jangan tahan air matamu, dengerin ini baik-baik. Камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа. Kadang, yang paling mencintai, justru yang paling disakiti. Tatap kosong. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я ни просил, ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам, бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал с неба последний вздох. Если мило было, как будто ты меня иногда слышала, а не потерять твои. Lucu ya, kita sama-sama terluka, tapi tetap berusaha tersenyum setiap hari. Karena pada akhirnya, yang kita punya hanya kenangan yang gak bisa diulang. Kamin, bukan sekedar lagu, tapi luka yang disuarakan pelan-pelan. Next bikin apa lagi? Jangan lupa tinggalkan like, komen dan subscribe, supaya bisa menghibur kalian semua.